Drugs tei kefek mani bai hakchal khai tonnani bagai tei hukumu mukumu rokno naragui puarnani nahar mongo koloi youth society ni loa jemong bai angna thangi tongo koloi khodani puila thang tei hukumu panda Chashar 27 May 2023 salbariwo khwai hangkoni kelabora khaisa mongol kamyo khlaijaknai o naithathok panda Pandana cengse dinayangwi manjaknai kolai khodani rai okra bonang mongol bodok kolai narwai okra ngi manjak phainai TTA ni sini sak hamtei malmata bedegni samungtar dinai adong bonang kombol kolai tei narwai motamukbi manjak phainai hasteni kerang kokchap nokni adong bonang bisujit kolai tei bo tongbainai kolai khodani kolai youth society ni kuchuk tang okra ro Halo fungni dam cuku tamsu ni simino cengjangnai kolai khodani hukumu thangmung batelemung ni thayangkha khwai hangko telembura khaija mongol kamini mojang montri kolai ni noklawo Yagulo sharik dam tham tamsu ni simi khwai hangko telembura khaija mongol kamini hachukkhuri community hologo cengjangnai kolai khodani hukumu mosamung rujabmung akuro Haike joto lukolokno pando phai manjana bagui koithorka koloi youth society ni khasingtei o pandawo fandiwi awi mungkhlani rogongkha hating